Okay, yeah, good. Hello, everyone. It's really great to be here, and I didn't understand everything in the other sessions, but it was really great to see some of the simulation pictures. So I'll just be touching a bit more on electromagnetic simulation itself, what is possible with the technology today, just to give you a bit of an overview there as well. So my name is Matthias. I'm sure Kat has introduced me. Just to mention really quick, I'm looking after our brand called SIMULIA. It's basically the brand with all the simulation technology, with all the simulation tools that we have, and CST is one of them, as a part of it. So just to point out, I mean, since we're on the topic of 5G, right, there's a very big spending that's being forecast by 2026 by some of the consultancies out there. So they're saying that up to $3.3 trillion are going to be spent and invested in 5G, and it's not only for mobile phones, as one would think. If you look at this breakdown, it's actually across a lot of different industries and applications. So it's going to come more and more in manufacturing as well. We'll see it in energy and materials. We'll see it in automotive, in public transport, healthcare, everywhere. So this is really an important topic, and I think this chart very nicely basically tells us of the significance of 5G. Connectivity is key, of course. Nowadays we have so many smart devices, right? We talk about smart cities, we talk about connected home, where all your appliances are linked up with each other. We're talking about electric vehicles and so on. So all those devices have antennas, all those devices talk to each other, and 5G, we think, is going to be one of the technology that's going to come more and more, and that's going to be key of those systems as well. So Kat, please just interrupt me in case there's a part you would like to translate for our Thai audience. Otherwise, I will just move on. So in Dassault systems, right, when it comes to simulation, we usually talk about industry experiences. And what is an industry experience? So if we take this topic here, for example, of prototyping, we have an industry experience called highly virtual prototyping. So this is an experience we have developed together with the industry, in which we have readily available solution packs, workflows, and so on for those kinds of applications. So virtual prototyping basically contains everything that you would do in a measurement nowadays, or had been doing in a measurement. We take it into a virtual environment, and we do the same kinds of tests and analysis in this virtual environment. So we see here that we, for example, have electronics design analysis. This is a very important topic that can be addressed and must be addressed, as we're going to see with simulation. We have antenna engineering and certification. This is the topic we will focus on today. And then there's some other solution packages we have available, for example, structural performance, also very important, as well as thermal performance, right? So a lot of different solution packs, and if a company comes to us, or if a user comes to us and says, hey, I need to do antenna design, yeah, we would point and guide him to this antenna engineering package, again, which has workflows that have been developed together with the industry that makes it very easy for that person or company to apply simulation. So this is the one we will be focusing on today. ค่ะก็คุณแมทเทียสนะคะก็มีประสบการณ์นะคะในการที่ใช้นะคะ CST มาก่อนนะคะแล้วตอนนี้ก็ดูแลแบรนด์ของ SIMULIA นะคะที่เกี่ยวกับ Simulation ทั้งหมดเลยนะคะตรงนี้นะคะก็เป็นหน้าตาของ Virtual Prototyping นะคะในการจำลองของอุปกรณ์หลายๆชนิดนะคะที่ใช้ CST นะคะก็สามารถที่จะจำลองเกี่ยวกับพวก
อุปกรณ์ที่เป็น electronic device นะคะสามารถจำลองพวก antenna นะคะแล้วก็ดูพวก structural simulation เกี่ยวกับเรื่องการถ่ายเทความร้อนนะคะแล้วก็ควบนะคะฟิสิกส์หลายๆชนิดได้นะคะในวันนี้นะคะเราจะดูแค่เกี่ยวกับเรื่อง antenna เท่านั้นค่ะ yes Matt So thank you very much. Yeah, and if we look at this particular solution package here, antenna engineering, which I wanted to focus on today, if we look at the key challenges, right? What are really the key challenges? One is we don't have time anymore to prototype, right? Their innovation and development is happening at such a fast pace. We simply do not have time anymore for that, right? So this is where simulation comes in. And another key challenge is that nowadays you have so many product variations and all of them need to be engineered slightly differently. And then we're also talking about increasing and really complex systems, and they introduce a whole range of sub-problems, for example, unwanted interference, and all those challenges are there in the industry, and all those challenges need to address, and we can do that with simulation technology. Let me just go to the next slide. So what do we really have here? So on the left, you see our mobile phone. That's a mobile phone model we have developed inside the company to demonstrate simulation, you know, to develop some workflows and so on. And it contains a whole range of antennas. We have GPS antennas in there. There's a Wi-Fi antenna. There's obviously 5G antennas. And with simulation, you're really able to run run simulations and identify problems early in the development process. So it's important we do this early because that's where you still have a lot of freedom in your design, and you're able to find a fix or propose a solution more easily than in a late development stage, or prevent the problem altogether that might show up through simulation. So it's much easier and to prevent or fix problems early, and therefore we're able to reduce risk and cost and avoid delays if you're doing simulations. So what are the key differentiators we have? So you've seen the mobile phone. We have world-leading transient solvers that some of you might have used. For example, our if you look at the top, that's the mobile phone we're running a simulation on, and with a conventional mesh, I would say you would end up with around 1 billion of mesh cells. So that is actually a lot, although we have a lot of computing power nowadays. But you see there's a very, very high mesh density inside the mobile phone, outside the mobile phone. And this is one of the topics that became really, really important and also kind of a problem once 5G came into the picture, because you would just end up with so many mesh cells. So what we have done is we have developed a new meshing technology, or we have further developed it, and it's called TLM meshing. It's transmission line model meshing. And what it allows you to do is basically you're able to have a very dense mesh in the mobile phone where it's needed, but outside you have a coarse mesh. So overall, this allows you to have a great reduction in mesh cells, and we're moving down to 60 million only, while still being able to get accurate results. And this, of course, comes also with a great increase in terms of simulation turnaround. The simulations can be done much faster. Yeah, and lastly, there's end-to-end efficient workflows for antenna design, integration, and certification.
ค่ะก็ที่เห็นนะคะก็จะเห็นว่ามือถือนะคะก็จะมีแอนเทนาเต็มไปหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นแอนเทนา GPS Wi-Fi 5G นะคะบางทีอาจจะเกิดปัญหานะคะของแอนเทนาที่มีหลายๆชนิดนะคะอยู่ในเครื่องเดียวนะคะก็จะเป็นประโยชน์นะคะถ้าเราเจอปัญหานี้ก่อนที่จะเริ่มผลิตด้วยซ้ำนะคะแล้วก็เราจะเห็นว่าใน CST นะคะเขาก็มีเทคนิคนะคะที่จะสามารถตีเมชแบบพิเศษนะคะจริงๆแล้วมีหลายเทคนิคเลยนะคะแต่ว่าวันนี้นะคะใน Transient Solver นะคะมีอีกเทคนิคนึงนะคะที่ชื่อว่า Transmission Line Model นะคะที่สามารถที่จะทำให้เมชเนี่ยไฟล์เหมือนละเอียดนะคะแค่ใกล้ๆกับโมบายโฟนนะคะแล้วก็หยาบขึ้นเรื่อยๆนะคะค่ะ yes Matt Thank you. Okay, so when it comes to antenna engineering and certification, we basically look at three things. First is the integrated antenna design. Then we're looking at co-site interference mitigation or RFD sense as well. And another big topic is human exposure. So this is becoming increasingly relevant as we are introduced to those new technologies, and we need to make sure we comply with the standards that have been put into place. So if we look at the first one, integrated antenna design, you would start with the conceptualization of your antenna. So you need to get the antenna model itself. You would then integrate it into your device. This again can be a mobile phone, can be something else. And then you would simulate it for accurate installed performance analysis. Maybe some trade-off studies, you know, just to optimize the system as a whole. And here we have one example. So on the left, we see an antenna module. It has an LTE antenna, it has a DCS antenna, and here we're actually driving or exciting the LTE antenna only. And you see that there could be some interference that may be problematic as we see some fields being induced in the DCS antenna as well, which is passive. So once we integrate this antenna module into the mobile phone, it yet looks different. So it's always important to simulate it as a whole system. You see that the antenna has been integrated here on the right, and again we see that there are relatively high field values here around this DCS antenna and even around this battery here. And this is really where the beauty of simulation comes in. No measurement can give you this kind of picture, only simulation, right? Only simulation is able to visualize those things to you at that level. And you're able to identify problems, and it even shows you some hints, right? What could be done to mitigate them. So this is really interesting. And on a different note, it took about 20 minutes to simulate this mobile phone on the right, just to give you a sense of time as well, of how long such a simulation takes. And if you compare the dimensions of the mobile phone to relatively to the electric wavelengths we're talking about here, I think that's really a great time, 18 minutes to simulate the whole mobile phone. ค่ะในภาพที่เห็นนะคะก็คือการจำลองนะคะเราสามารถที่จะจำลองนะคะแอนเทนนาแยกทีละส่วนได้แต่ภาพที่เห็นนะคะเราก็เอาแอนเทนนานะคะหลายๆชิ้นมาจำลองนะคะเป็นซิสเต็มด้วยกันนะคะก็ในคุณแมทเทียสนะคะก็อธิบายว่าสิ่งนะคะที่สำคัญก็คือว่าใน simulation นะคะสามารถที่จะดู interference ของแอนเทนาหลายๆชนิดรวมกันได้นะคะซึ่งอาจจะไม่สามารถที่จะดูได้นะคะถ้าไม่ใช่ simulation ค่ะ yes all right thank you So for the antenna concept, right, we have a very nice software. It's called Antenna Magus. I really like this one. I think it's great. It's an antenna template library. It has over 300 predefined antenna templates,
and you can just go in with your requirements, with your specifications, and get a design, basically pick it off the shelf, right? It also allows you to tune or adjust the design a bit. You can export it to CST, and there you would integrate it into your system. So we see here on the right the whole mobile phone, where we have integrated this antenna we have gotten from the library. So a very nice workflow, very nice if you're doing antenna prototyping, if you're looking for new antennas, a great source to get your designs from. I'll break here again, Kat, if you want to say something, then we'll move to a different workflow. Sure ค่ะก็ที่เห็นนี้นะคะก็คือ Antenna Markus นะคะก็เป็นโปรแกรมนะคะที่เหมือนกับเป็นห้องสมุดนะคะของ Antenna หลายๆชนิดเลยนะคะเขาก็ได้ list Antenna ทุกชนิดนะคะเอาไว้นะคะแล้วก็เราสามารถที่จะใส่ size ปรับ size ได้ข้างในนะคะแล้วก็save งานนะคะแล้วก็ import เข้ามาใน CST เพื่อที่จะทำการจำลองได้ค่ะ Yes Matt Great okay. Then the second topic was interference mitigation. So this, as you can imagine and know probably, is also becoming very, very important as we're introducing more and more communication systems into our device. And one of the problems here is really that we're being asked to put all those antennas into a tight space, into a space that has already been designed or that is designed to be as small as possible, right? So there's some interference that might happen, and here we have a very nice solution pack as well that basically allows you to see this interference. So how it works is you would run a simulation for all your antennas, for which the time domain solver is a good choice again because of its high fidelity broadband characteristic. And the software would then automatically compute for you something we call interference matrix that will point out potential problems. So if we look at an example here, we have this GSM 900 antenna here on the side, on one of the sides of the mobile phones, acting as a transmitter. And then we're looking at this DCS antenna configured for 1.8 gigahertz that's acting as a receiver. And we see that there's some interference that's being pointed out. So this is the interference matrix. Green means it's fine, there's no significant interference. Yellow means there could be, it's borderline, you know, you need to look into those pairs a bit more in a bit more detail. And red means there is significant interference, so you need to do something about it. You need to change your device, right? And here it turned out that this GSM antenna was generating some out-of-band noise that affected this DCS antenna. And yeah, thanks to this interference analysis, we were able to see it and you were able to do something about it. ว่าใน Co-Site Interference Mitigation นะคะ CST ก็สามารถที่จะให้อุปกรณ์หลายๆชิ้นนะคะที่อยู่ใกล้ๆกันนะคะจำลองเสร็จแล้วเนี่ยก็จะออกมาเป็นสีนะคะสีแต่ละสีนะคะก็จะบอกว่าอุปกรณ์นะคะทำงานด้วยกันได้หรือว่ามีปัญหานะคะสีเหลืองนะคะก็คือพอรับได้นะคะสีเขียวก็เริ่มมีปัญหาและสีแดงนะคะก็คือเป็นแอนเทนานะคะที่จะมีปัญหากันนะคะแล้วก็จะไปแก้ปัญหาในโซนที่เป็นสีที่เห็นนี้ค่ะ Yes. All right. And then the third topic, the human exposure compliance, right? Again, this is becoming very important as these new technologies are getting onto the market, right? So what we do here is, again, you would have your device with the antenna and everything, and you want to know what's happening if my device is being operated close to human tissue. So here we have a human library, in that sense, a bio library available for you in the software where you can pick those human models from. We have hand models, we have head models, we have everything, right? You can just pose and place them. For example, here, a person taking a phone call, and then you put your mobile phone model there as well, and you would simulate it for SAR levels or MPE levels. So
if we look at an example again here, relevant or what we usually look at is the specific absorption rate, for which we look at frequencies below 6 gigahertz where they would significantly penetrate human tissue. Here we have an example for 3.6 gigahertz, and you see that the fields are penetrating human tissue. And this could be dangerous since it's converted into heat, right? So we really need to make sure we comply with the standards there. And with the software, you can directly output SAR levels, you see on the right here. And you just compare it with the standard and you immediately see whether your antenna is or your device is compliant with the standard or not, right? Again, for new technologies, we may need a different kind of measurement. So here we're talking about maximum permissible exposure requirements that are being introduced, and this is something we're actively working on with standards committees to get early visibility, if possible, on potential new requirements, right? To then be able to, in time, introduce those necessary simulation technology as well for you in order to, again, use those results to get your device certified. So this is something that, again, is becoming relevant as we're moving towards 5G, since for those frequencies, the SAR is no longer a meaningful means, basically, to look at this human exposure assessment. ค่ะก็ใน CST นะคะก็สามารถนะคะที่จะคำนวณนะคะสิ่งที่เขาเรียกว่า specific absorption rate นะคะก็คือพลังงานที่เข้าไปในชิ้นเนื้อคนนะคะก็ยิ่งมี 5G technology นะคะที่ใช้คลื่นความถี่นะคะที่ต่ำลงไปเรื่อยๆนะคะก็คลื่นเหล่านี้นะคะอาจจะสามารถที่จะเหมือนทิ่มเข้าไปในเนื้อของเรานะคะแล้วก็เกิดความร้อนขึ้นมาได้นะคะ CST นะคะก็พยายามที่จะทำให้ดูเทียบกับค่าของมาตรฐานนะคะ maximum permissible exposure นะคะแล้วก็ช่วยทำให้ออกมาเป็นผลที่เห็นนี้ได้นะคะ yes Matt Great. Then I have one more slide for you. This is my last slide. Again, I'll show you the mobile phone here on the left. We're looking at some simple GSM radiation, and here we see a metal frame on the mobile phone, and we see that it's relatively well shielding everything. And if we change to a plastic frame, we see a significant difference, right? There's a lot of fields that are penetrating the housing in that sense. So a lot of things to take into consideration, right? Even if you put a cover onto your mobile phone, if you're holding it in your hand, and so on. And the last point I wanted to make is that it's not only electromagnetic analysis that you can do, right? There's structural analysis, mechanical analysis as well, for which we have solutions for example, a drop test here. Again, it doesn't need to be a mobile phone, can be any kind of device. Although for mobile phones, it may be becoming more and more relevant as we're moving to glass screens, right? So a lot of simulation technology that is currently out there, which we think can add a lot of value. And yeah, I hope I was able to give you a bit of an overview on what we have and how it works. And of course, if you have any questions after this, you can reach out to the team, and we'll be happy to continue the discussion with you. So again, this is my last slide. Thank you very much for your attention, and I'll just hand it back for Kat for a last translation and the rest of the webinar. Yeah, sure. ค่ะภาพที่เห็นนี้นะคะก็เราจะเห็นนะคะว่านอกเหนือจากการจำลองนะคะมือถือที่มีแอนเทนนาหลายๆชนิดแล้วนะคะก็ยังใส่เคสได้นะคะแล้วก็ดูผลกระทบนะคะของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะที่มีเคสซิ่งของมือถือด้วยนะคะแล้วก็ CST นะคะสามารถที่จะจำลองนะคะร่วมกับฟิสิกส์อื่นๆได้นะคะอย่างเช่นเกี่ยวกับเรื่องสตรัคเจอร์นะคะหรือเกี่ยวกับเรื่องการถ่ายเทความร้อนนะคะแล้วก็ความสำคัญนะคะของมือถือนะคะก็ยังมี
สามารถที่จะจำลองเรื่อง drop test ได้นะคะก็ภาพที่เห็นนี้นะคะก็มือถือตกลงมานะคะมีการบิดเบี้ยวของมือถือนะคะเราอาจจะดูสัญญาณได้นะคะค่ะก็คุณแมทเทียสก็อันนี้เป็นสไลด์สุดท้ายนะคะก็พรีเซนต์เสร็จแล้วนะคะท่านได้มีคำถามให้กับวิทยากรท่านที่3ของเราไหมคะCan I have one question? ค่ะได้เลยค่ะอาจาร Do ย์ you hear me? ครับได้ยินไหมครับได้ยินค่ะอาจารย์ผมจะถามว่าวัตถุที่ใหญ่ที่สุดที่ซิมได้เช่นเอาโทรศัพท์มือถือไปใส่เครื่องบินไปใส่รถบัสเนี่ยทำได้ไหมครับthe question is it possible to like have a simulation of a mobile phone inside like a really huge aircraft? You know, like really small object inside an extremely big object? Yes, that's absolutely possible. And the good news is we also have specialized workflows for that. So how I think it could be done is you first simulate the mobile phone only with a relatively dense mesh with a specialized solver. And you then capture the fields. And you then put these fields, basically the result of the first simulation, into your bigger environment, for example, an aircraft, where you don't need a very dense mesh, and then simulate the propagation of those waves, the result of the first simulation. And we call it hybrid workflows because you would use different solvers. For the mobile phone, you need a dense mesh. For the aircraft, you can use a relatively coarse mesh. And yeah, this can be done. ค่ะคุณแมทเทียสก็ตอบมานะคะว่าสามารถทำได้นะคะอาจารย์แล้วก็วิธีทำนะคะก็จะเป็นเหมือนกับซีรีส์โซเวอร์นะคะก็คืออันแรกนะคะก็คือจะให้เป็นมือถือนะคะแล้วก็ใช้เมชที่ละเอียดนะคะแล้วก็ใช้1โซเวอร์ที่เลือกไว้สำหรับมือถือนะคะพอเสร็จแล้วก็จะมี field distribution ของเขาแล้วก็เอาผลนั้นนะคะไปใส่กับอีกsimulation หนึ่งนะคะด้วยการทำ hybrid simulation นะคะเลือก2 server ได้นะคะแล้วก็อันที่2นะคะก็อาจจะใช้ mesh ที่ไม่ต้องละเอียดมากนะคะแล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยน server ได้นะคะใน hybrid เขาก็สามารถจริงๆแล้วถ้าทำ core simulation ก็ได้แต่ว่าอันนี้เขาก็แนะนำเหมือนกับทำเป็นซีรีส์นะคะค่ะมีคำถามอื่นไหมคะแมทเองก็เป็นคนที่ซิมได้เหมือนกันนะคะค่ะครับผมมีคำถาม1คำถามครับผม I have one question ค่ะได้เลยค่ะก็น่าจะต่อจากคำถามของอาจารย์ประยุทธ์นะครับก็คือในเรื่องของการ simulation เกี่ยวกับ object ใหญ่ๆเช่นเครื่องบินหรือรถบัสอะไรเงี้ยที่เรามีการเอาแอปพลิเคชันนอกเหนือจากมือถือหรือว่าอย่างอื่นไปใช้เนี่ยทราบว่าการใช้ CST นี่อาจจะต้องใช้GPU ในการคำนวณในปัญหาใน object อย่างนี้ทีนี้อย่างผมขอช่วยประเมินตัวอย่างหน่อยได้ไหมครับว่าอย่างกรณีที่ถ้าเป็น object ขนาดประมาณรถบัสเนี่ยโดยปกติแล้วการใช้ GPU ที่ทางนักวิจัยได้ใช้อยู่เนี่ยใช้ประมาณกี่ตัวแล้วก็เป็นรุ่นประมาณไหนที่recommend ครับ So a question is that for simulation of large objects like plane and buses, there's a problem of GPU. How many GPU do you normally require, and like what kind of specification do you happen to know? Okay, it's a good question, but there's no straightforward answer because it really depends on your simulation model, right? How big is it? What solver are you using? How many mesh cells are there? Usually I don't know. I would say like two GPUs is a very good number, and the performance of those is also very different. Let me just check. So we support a wide range of GPUs, and some of them may be better for certain applications. Let me just check really quick if I have a slide on this one. Just one moment.
So we have this, I have one slide. I'll share my screen one more time. So here we have done a benchmark with different kinds of GPUs you see here on the right for different applications, right? And we see that the Tesla V100 is a really good GPU, for example. This one here, this color, gives us really good speed ups. Speed up means we have one workstation we're doing the simulation with, and then we're doing the same simulation, but we're using this GPU, and we're up to 6 times faster, we're up to 8 times faster, and it greatly depends on the GPU itself and on the application. So let's say you're working on connectors, you can achieve a great speed up with this Tesla V100 GPU for PCBs as well, right? So it depends a bit on the application you're simulating and the GPU you're using. ค่ะคุณแม่ก็ตอบว่าประมาณ2 GPU นะคะก็จะใช้ได้นะคะแล้วก็จะขึ้นอยู่กับว่าจะใช้ในงานไหนนะคะเขาก็แนะนำว่า Tesla V100 นะคะก็จะเป็นตัวที่เหมือนดีที่สุดสำหรับงานทั่วไปทั้งหมดเลยค่ะก็ขอบคุณครับ thank you ค่ะก็มี1คำถามนะคะที่ส่งมาในตรง chat box นะคะ There's one question for you from the Q&A. It says that what is the lowest frequency limit and what is the highest frequency limit that CST can take? That's also a good question. So when it comes to really low frequencies, right, I wouldn't say there is a limit, because in the latest licensing, we not only give users access to CST, we also give them access to another software called Opera, and the Opera is very strong when it comes to low frequencies, and there's no limit. I would say you can simulate DC down to DC, right? You can I wouldn't say there's a limit. And then when it goes up, I would say you can simulate anything with CST as long as it can be quantified by the Maxwell equations. ได้ค่ะก็ถ้าความถี่ต่ำนะคะแมทก็แนะนำนะคะในแพ็กเกจของ CST นะคะมันก็จะมีโปรแกรมนะคะที่มาด้วยนะคะสำหรับ Education ที่เรียกว่า Opera นะคะตัวนี้จะจำลองเกี่ยวกับเรื่องความถี่ต่ำนะคะได้ดีมากเลยนะคะแล้วก็ส่วนของความถี่สูงนะคะCST นะคะก็สามารถที่จะจำลองได้ถึง range ไหนก็ได้นะคะขึ้นไปเรื่อยๆแค่ต้องใช้ Maxwell's equation นะคะมี1คำถามนะคะเขียนว่ามีโอกาสที่ความถี่ 5G จะเป็นมาตรฐานตรงกันหรือไม่ครับมาตรฐานตรงกัน so there is a question from the floor asking, is there a possibility that the frequency from 5G technology, is there like a standard, would there be like a standard where I'm not really quite understanding the question. ขอขยายคำถามได้ไหมคะแคปเดี๋ยวผมตอบให้ได้เลยค่ะอาจารย์ได้ยินค่ะอาจารย์ครับคือ frequency เนี่ยเป็น standard นะแต่ว่าแต่ละ number ที่แต่ละช่องที่ใช้เนี่ยแต่ละประเทศไม่เหมือนกันเพราะว่าบางช่องหรือบาง frequency number เนี่ยหรือ band number เนี่ยมันถูกใช้ไปแล้วเอาคืนค่อนข้างยากผมยกตัวอย่างเช่นในบางความถี่ของบ้านเราเนี่ยถูกใช้โดยทหารเป็นการที่เอาความถี่นั้นคืนมาเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยก็ต้องเลี่ยงไปใช้อีกแบรนด์หนึ่งซึ่งมันก็ทำให้แต่ละประเทศมันใช้แบรนด์ที่ไม่ตรงกันอย่างไรก็ตามเนี่ยไอ้ตัวระบบโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันสามารถที่จะ adjust ได้นะไม่ว่าอยู่ประเทศไหนเนี่ยมันก็สามารถที่จะใช้ได้เช่นเดียวกันครับไม่จำเป็นต้องแบรนด์ตรงกันก็ได้ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะอาจารย์ระเยศค่ะแล้วก็ค่ะมีคำถามหนึ่งนะคะจาก
ผู้เข้าร่วมฟังนะคะเห็นว่าในกรณีที่จำลองผล small loop antenna ในช่วงความถี่ประมาณ300 gigahertz จะใช้ solver แบบไหนดีนะคะค่ะ so another question asked for in the case of using small loop antenna in the range of 300 kilohertz what kind of frequency solver would you recommend for small loop antenna for what frequency ranges 300 sorry kilohertz 300 kilohertz okay I would recommend the frequency domain solver there that should be a pretty good solution and I've seen applications being solved with that particular solver for this kind of application ค่ะก็แม็กก็บอกว่าเป็น frequency domain นะคะแล้วก็มีอีกคำถามหนึ่งนะคะก็จะเป็นso there's another question saying in the interference violation matrix some of the values in the matrix are gray I would like to confirm what does that mean so the gray color in the I think it was what is that? The matrix picture where there was like interference mitigation. The gray color, what does that mean? Okay. Gray color. I think it means there's no. Okay. Right? Okay. If I'm sharing my screen again, so the gray color is basically, if you look at it, that's the same antenna paired with itself. So if you look at this one here, you have the DCS antenna acting as transmitter and the DCS antenna acting as receiver. So there's no value here because it's the same antenna. You either transmit or receive, right? And that's the same for all the gray values. So it's basically the same antenna against itself. Oh right ค่ะเขาก็ตอบมาว่า gray นะคะก็คือว่ากับตัวเองนะคะก็เลยจะไม่มีปัญหานะคะค่ะก็คือแอนเทนาตัวเดียวกันกับตัวเดียวกันก็จะไม่มีปัญหากันนะคะค่ะ interference กับตัวเองค่ะนี่เป็นคำตอบของคุณแมทนะคะค่ะมีคำถามให้กับอาจารย์ทัชชัยนะคะค่ะคำถามนี้คัดชอบมากเลยค่ะบอกว่าตามความคิดเห็นของอาจารย์ว่าในอนาคตเราสามารถใช้ CST ในด้านการศึกษาระดับปริญญาตรีได้ไหมคะอาจารย์ผมตอบได้เลยว่าได้นะครับแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณของแต่ละสถานที่ศึกษาด้วยแต่ว่าผมบอกได้เลยว่าเป็นประโยชน์ต่อนักศึกษาเป็นอย่างมากเพราะว่ามันจะทำให้เราเห็นภาพรวมอย่างที่คุณแมทได้นำเสนอในเรื่องของการไม่ว่าจะเป็นวิชวลคัพปิ้งไม่ว่าจะเป็นอินเตอร์เฟอเรนซ์ไม่ว่าจะเป็นการสวิตช์ของบีมอะไรต่างๆมันจะทำให้เราเห็นภาพได้มากยิ่งขึ้นนะครับประกอบควบคู่ไปกับทางทฤษฎีนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ส่วนหนึ่งก็คือการปล่อยให้นักศึกษาซิมูเลชันเพียงอย่างเดียวเนี่ยบางทีก็หมายถึงว่าอาจจะไม่ค่อยทำให้นักศึกษาตระหนักถึงพื้นฐานของความรู้มากนะเพราะนั้นซิมูเลชันเนี่ยดีอยู่แล้วผมเชื่อว่าดีอยู่แล้วแต่ว่าข้อทำควบคู่กันไปจะได้ดียิ่งขึ้นเพราะว่านักศึกษาปัจจุบันเดี๋ยวนี้น่าจะเป็นคนคิดไวคิดอะไรไวเพราะนั้นบางทีบางปัญหาบางอ็อบเจกต์เนี่ยถ้าเกิดว่ามันช้าเขาอาจจะคิดเขาอาจจะข้ามหรือเขาอาจจะเรียกว่าลดการโฟกัสตรงนั้นลงแต่ว่าซิมูเลชันตัวนี้ถ้าเกิดว่าทำให้เขาเก็ตถึงไอเดียภาพของมันได้เขาก็จะจินตนาการสิ่งต่างๆที่จะเป็นสิ่งที่พัฒนาในอนาคตเกี่ยวกับแอปพลิเคชันของเขาอุปกรณ์ต่างๆอะไรนะผมเชื่อว่าทั้งระดับปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอกหรือว่าใครก็แล้วแต่ใช้ได้เป็นประโยชน์มากครับขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะค่ะแล้วก็อันนี้อาจจะเป็นคำถามสุดท้ายของเรานะคะเราเกินเวลามานี่นะคะค่ะก็บอกว่าผมซิมความถี่ต่ำเราใช้เวลา
นานมีวิธีไหนที่ซิมได้รวดเร็วไหมครับของผม350กิโลเฮิรตซ์ผมใช้เวลาซิมประมาณเป็นอาทิตย์เลยค่ะค่ะ so I think this would be a question to you Matt so the question asks that one of our attendee have used low frequency simulation and it took him 1 hour sorry not 1 hour 1 week to simulate 350 kilohertz so can you give any suggestions of how to like make that faster What solver were you using, and do you remember the number of mesh cells there? ค่ะอาจารย์พอจำได้ไหมคะว่าใช้โซฟต์แวร์อะไรแล้วก็ใช้ mesh cell เท่าไหร่คะเพราะว่าแคทเองก็ไม่เคยจำลองถึง1 สัปดาห์เลยค่ะนานมากปกติCFTเร็วมากเลยนะคะค่ะค่ะจริงๆแล้วถ้าเป็น problem นี้นะคะอาจจะสามารถติดต่อเราโดยตรงนะคะแล้วก็อาจจะเขียนสโคปที่ชัดเจนมาก็ได้นะคะแล้วเดี๋ยวเราช่วยดูให้ได้ค่ะทาง Sigma แล้วก็เดี๋ยวที่ Dassault เองนะคะสามารถที่จะช่วยดูให้ได้นะคะว่าปัญหาคืออะไรปกติเราน่าจะไม่นานขนาดนี้ค่ะค่ะก็คิดว่าเราอาจจะพอแค่นี้นะคะสำหรับคำถามนะคะก็เยอะแยะมากมายเลยค่ะก็ตอนนี้นะคะ so I think yeah so we have answered lots of the questions so now Professor Prayut Akara Ektarin Dr. Thatchai Pumpuang and Mr. Matthias Menhofer on behalf of everyone listening here and on behalf of Sigma Solutions I just would like to thank you for your insight on 5G technology ค่ะในตัวแทนของผู้เข้าฟังนะคะทุกท่านแล้วก็ในตัวแทนของ Sigma Solution นะคะดิฉันวลิศราตั้งใจขจรนะคะก็ขอกราบขอบคุณศาสตราจารย์ดร.ประยุทธ์อัครเอกทารินนะคะดร.ทัชชัยพุ่มพวงแล้วก็คุณแมทธิวส์เมนโฮเฟอร์นะคะที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะคะคิดว่าทุกท่านได้ประโยชน์มากๆเลยนะคะก็ขอทิ้งท้ายไว้นะคะทุกท่านสามารถที่จะติดตามเว็บมินาของเรานะคะใน Facebook Sigma